siis tervitame siit uut Eesti meistrit, Varilis Mõttus, tere tulemast tagasi! Varilis Mõttus, palju õnne, Eesti meistri tiitel on taaskord sinu, et räägi, kuidas siis tänane võit tuli. Aitäh, ma olen ülimalt õnnelik, et see lõpuks üle pikka aastat jälle ära tuli, et raskelt tuli. Et, alguses sõitsime kolmekesi esimesed 10 kilometrit koos. Mul eesmärk oligi, et nendeks siis metsalõikudeks saaksin ette, et saaksin lihtsalt oma sõitu teha, et kes kaasas püsib, see püsib, et siis oleks kulusal lihtsalt kellegagi koos saanud sõita. Aga kuna see vahe hakkas järsku suuremaks minema, et siis mul nagu ei olnud valikut, et oli vaja lihtsalt peal hoida. Väike hirm oli, et järsku see poolmaratoni paun läheb raskeks ja eks see oli ka üpriski raske, et seal kuna võrreldes eelmise aastaga olid aeglasemaks tehtud, siis oli hästi pidid nagu vaimselt ennast sundima, et natukenegi tempot peal hoida, aga õnneks tundus, et kõigil oli raske, et seal see vahe vist läks isegi natukene pikemaks, et jah, ma olen väga rõnnelik. Tõsi ta on, et täna vist kerge sõit ei olnud, et õnneks taevakraanid hoiti kinni ja vihma juurde ei tulnud, aga rajal käies sõitu nähes, et just kõige puhtam ja kiirem sõite on, et räägi natuke, et kuidas see rada ise oli, et see on vist sinu jaoks kui majuspala, et ikkagi maastikusõit. Ja nüüd vist võib küll öelda, et see on mul üks kõige parimaid siis maratone ja kõige rohkem meeldib mulle, et siin see kuidagi õnnestunud ka alati need viimased aastad, mis ma kõik korrad olen käinud ja ootasin väga seda, et eestikad just siin toimuvad. Aga muda oli oma jagu ja kui ma nädalaga tagasi käisin rada läbi sõitmas, siis nii muda need ei olnud, et siin nädala sees oli ka päris kuna hoovihma tuli hästi palju, et siis see muutis need siuksed turbakohad ja need mudamülkad muutis nagu hullemaks, et pidi palju jooksma nendes kohtades, aga selle raja nagu võti ongi see, et tuleb lihtsalt siuke flow leida ja tegelikult nagu väga palju piduritega mängimist ei olegi, et peab lihtsalt siukse õige käiguga ja õige hooga nagu sõitma ja ma arvan, et mulle tänu sellele mul see siis õnnestuski. Et Peeter Tarvis võitis siis meeste klassis meestetiitli sina naiste arvestuses. Temagi tegelikult suutis singlil ees olla, kui taga hakkas õnnetusi juhtuma ja oli õigel ajal õiges kohas. Et võib ka öelda, et ka sina olid õigel ajal õiges kohas, olid singlile minnes ees ja õnnestus vahe sisse saada ja seda juba tagasi sõita on ilmselt päris keeruline teistel tagant. Ja selles mõttes mulle see Eesti meistrivõistlustel see formaat meeldib, et naised peavad eraldi sõitma, et siis on... Noh, kuna me eespool stardime ka, et siis on võimalik kohe oma sõitu sõita, et ei ole siuksid segavaid faktoreid. Ja ma isegi imestasin, et nagu meestel nagu võttis natuke aega, et järgi jõuda, et tundub, et selles mõttes läks ka, suutsin nagu seda tempot ikkagi üksi hoida. Et ma kartsingi seda, et tihti peale, kui sa üksi sõidad ees, siis nagu jääd omasse mulli ja kuidagi võib see tempo nagu langeda, aga ju siis ma ikkagi suutsin piisavalt ennast peas ikkagi hoida sõidus kinni ja Peetril on ka mul väga hea meel, et ta kindlasti väärib seda. No tegelikult nad jõudsid alles viimasel, ma ei tea, 5 kilomeetrit või 6 kilomeetrit enne lõppu järgi, et tegelikult sa suutsid päris pikalt ikkagi nagu meestele jäne sees sõita, aga igal juhul Marilis palju õnne ja jõudu jaksu. Aitäh! Valvo aplausi!